samping. Berarti caro pandangnyo ko ya, Mak, yang di Ah, iko makna. Jadi bukan fisik. Kalau fisik, aneh tu. Bako duduak surang nyo, mangko ka sampik, duduak basamo, mangko ka lapang. Agak lain lo didanga, Mak, kalau fisik, eh. Duduak surang sampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Ha. Apo ko, Mak? Ko agak bingung ajo, Ustaz, Mak. Duduak surang nyo sampik-sampik ko, Mak. Duduak surang nyo basamo lapang-lapang ajo, Pak. Sampik, ya? Ya. Duduak basamo? Lapang nyo, Mak. Lapang, padahal pado sifat aslinyo, mode duduak di oto tu nah. Atau duduak, anu, duduak surang, raso ka lapang tu, say. Ah, duduak basamo mangko ka sampik. Kadang lah mode itu kaki, ya. Ado bapalituan kaki ko untuak, anu, tu, untuak duduak. Sabalun Mak Bantu mancubo manyurahkan, manuruik Jang, kama painyo tu? Kamano ya kiro-kiro ya, Mak? Mungkin lebih ke diskusi lah, Mak. Itu aja lah, Mak. Diskusi? Ya. Ah. Buliah ka diskusi, jadi rancak, sasuai. Apo nan diskusi makasuik di siko? Diskusi tu maksud, misalnya ko ado masalah ko, Mak. Dipikian surang gitu kan. Tu kadang-kadang kan, bukanlah kadang-kadang lah, Mak, ya, Mak. Kan hanyo pamikiran ciek urang gitu. Iya, iya. Sampik bana nyo mamandang masalah tu, Mak, gitu. Ndak bisa nyo mancaliak dari beberapa sisi lah, gitu. Satu masalah tu, gitu. Tapi kalau dicubo basamo-samo manyalasaikan masalah tu, Mak, banyak pamikiran urang, banyak pandangan urang yang bisa menyatukan, mancaliaknyo dari sisi-sisi yang berbeda, Mak. Sehingga masalah tadi tu bisa selesai, gitu. Itulah kiro-kiro, Mak. Lah inyo tu? Lah inyo tu, Mak. Ah, jadi sabananyo duduak surang basampik-sampik, duduak basamo lapang-lapang tu dak jauah dari kato atau pandapek Ujang tadi. Tu lah inyo bana tu. Apo tu? Katiko awak duduak surang-surang tu bukan fisik maknanyo. Bukan fisik. Kok fisik, duduak surang tu malah tambah lapang tu. Bahkan manggolek sih bisa mah kalau duduak surang. Tapi maknanyo bukan fisik. Kalau kecek urang agamo ko, urang baco Arab lah, atau urang mafhum, apo tibo tu. Agak babeda tujuan jo makasuik makna. Mafhum mughalazah. Ndak ngarati lo, Mak, jaleh soal tu dah. Ha, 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 gitu. Istifham ingkari, apo namonyo, ha, gitu. Jadi, giko. Nan dimakasuik di dalam tu bukan fisiknyo. Tapi batua kecek Ujang tadi, salah satu yang dimaksud duduak surang tadi tu adalah katiko kito dihadapi caro pandang dengan diri sendiri, caro bapikia surang awak sajo, mangko sisi pandang awak iyo agak sampik. Agak sampik. Apo kok agak sampik? Dikaranokan kito mampu cuman mancaliak satu sisi. Ya. Sedangkan katiko kito mampunyoi kemungkinan, basamo-samo, adolah kemungkinan-kemungkinan yang caro pandang berbeda. Sebagai contoh, bisa Mak cubo agiah gambaran. Katiko awak duduak surang dengan pandangan satu, semisal ko HP kini ko, ko HP yang pakai ko. Kalau dicaliak dari sisi muko ko sen nah, ditanyo ka Ujang, apo warna HP ko? Putiah, Mak. Putiah. Mangko kalau ado urang nan mangecek HP ko warna itam, Ujang berang. Atau Ujang ndak setuju. Karano nan nampak di Ujang cuman warna putiah. Sampiknyo. Ya. Tapi kalau ado urang dari sabalah siko, misalnyo Mak siko, Mak caliak HP ko warna itam. Mangko di saat itu, secara keseluruhan terhadap HP ko nampak sisi-sisinyo. Ah, itulah yang dimakasuik dengan duduak surang tu sampik. Duduak basamo lapang, sasuai kecek Ujang tadi. Oh. Misal ado masalah, tu awak salasaian surang. Yo fokus ka situ. Bahkan yang terjadi, indak sekedar salasai doh, kadang lah masuak konselor lo nyo. Oh, lah di-counseling lah nyo, ya, Mak? Karano nyo tatumpuang. Ndak tantu jalan kalua. Mangko di saat itulah kito butuh pandangan yang berbeda. Pandangan yang berbeda ko, itu yang disebut duduak surang nyo sampik-sampik, katiko duduak nyo basamo, lapang. Lapang. Caro pandangnyo batambah. Sisi pandangnyo batambah, suduik pandangnyo batambah. Tapi berarti caro pandangnyo ko ya, Mak, yang di Iko makna. Jadi bukan fisik. Kalau fisik, aneh tu. Bako duduak surang nyo mangko ka sampik, duduak basamo mangko ka lapang. Agak lain lo didanga, Mak, kalau fisik. Iyo, apo tadi istilahnyo tadi yang ambo sabuik? Istifham ingkari, ingkari. Jadi bahwa duduak surang tu hanyo memberikan visi pandang pado satu sisi. Sedangkan kito punyo berbagai permasalahan, caro berpikir itu punyo sisi-sisi yang berbeda, macam. Semisal, katiko kito batanyo, "Deh, lah panek bana den bali, bajalan kaki ka ateh ka bawah, den bali kendaraan rancak rumah. Tapi kalau den bali kendaraan, gaji ndak cukuik untuak pambayia pambali tu. Baa caronyo? Nah, ka mungkin. Padohal pado waktu yang bersamaan, den harus paralu bana lo iko, kendaraan ko, untuak bausaho, untuak bakarajo, untuak sagalonyo. Tapi kalau den bali, barang den ndak cukuik, pitih den ndak cukuik." Sampai situ sen pikia nyo. Lah tasuntuak tu. Apolai kalau tibo kopi tu, tu buek rokok tu lah taman tu. Tu nan posisi surang sampik-sampik di situ tu. Nyo bapikia surang. Tu laki cok nah tu. Nah, gitu kan. Kemudian, ditanyokan nan lain, nyo ado pandangan. Semisal, ya itu doh. Kecek nan tadi kan bali Honda, bah. Ya. Kalau nan kecek lain, ya itu doh. Bali juo lah, tapi usah nan baru. Ko contoh. Kena, kalau nan baru angku bali, sekian haragonyo. Kalau nan agak, nan lah bakeh, second, sekian haragonyo. Akan turun harago. Ikonyo ko. Ikonyo. Kan lah tambah pandangan ciek lai. Ya. Batanyo lo kan ciek lai. Ndak itu doh. Sabana untuak ado angku karajo, untuak karajo, yo. Kalau dicaliak-caliak jarak tampek angku karajo, tampek tingga ambo, angku ndak lah jauah bana lah doh. Kok mang butuh juo kandaraan, manabuanglah dulu agak saketek, kemudian kudian dibali ciek. Basaba dulu. Nah, tibo lo surang lai, kok dikredit baa? Iko kan lah banyak pandangan. Ya. Mungkin katiko tadi cuma mikir, "Deh, den ka karajo, sadangkan tampek karajo den sagiko nunyo. Tu den ka bali gaji den sakian." Paniang deh. Ikolah nan duduak surang. Sampik-sampik. Duduak basamo. Balapang-lapang. Mudah-mudahan iko yang kemudian mendorong kito untuk selalu berkomunikasi, bersosial. Kalau nyo ndak bersosial, sampik je iduik. Habis, Mak. Kalang sudahlah sampik iduik, sampik lo kalang. Iya, iya, iya. Nan ma nan nampak nyo rabah je lah. Kadang yang salah, apo, nan lalu kalason Honda nyo, nan urang kadang pacadok juo. Ya. Itulah tibonyo. Ya. Iya. Itu tu tadilah pituah terakhir tu, Mak. Yo, kalau mau iko, yo agak tamunjua jo ko, Mak Jang. Wakatu jo mintak maaf jo Mak ko, kalau ado salah, yo. Iya. Karano sabananyo panyarahan Mak ndak kato putuih. Nan paralu bana ciek lai ko, Jang. Sabananyo Ujang ndak buliah putuih di siko se mah tu. Ujang cari lo nanti tampek nan lain, banyak nan tuo-tuo. Kalau nan Mak tadi bak carito dari awal tadi, kok sumuik sia, bacukua jo ndak tabah. Ya. Kok lai jangguik, ndak lo rami, ndak lo nampak gambang tuonyo lah tu. Ha, itu, ha. Jadi paliang, pasan dek Mak, bah. Acok-acok lah muriko, cuman cari nan tuo nan lain. Insya Allah, Mak. Supayo ndak amuah dibulati siko sen doh. Memang harus ditambah. Karano, bak cek tadi, duduak surang. Basampik-sampik. Duduak basamo lapang-lapang. Balapang-lapang. Dan mudah-mudahan carito iko bisa dipakaikan kahidupan sehari-hari. Pituah-pituah tadi. Nah, iko tujuannyo. Tapi kalau ndak ka Ujang paguno, tak guno. Ya, ya. Batua ajo, Mak. Batua ajo, Mak. Nah, itulah. Ya. Jadi kalau lah anu Ujang ko, mudah-mudahan paguno di Ujang ndaknyo ka muko. Ya. Nah, itulah. Mudah-mudahan, apo yang disampaikan Mak Sutan bermanfaat bagi dunsanak nan di kampuang maupun nan di rantau. Dan untuk dunsanak-dunsanak sadonyo, jan lupo untuk di-like, di-komen, dan di-share supaya sanak-sanak lain bisalah dapek juo gitu manfaat dari video yang lah dibuek, ambo buek ko. Mungkin sekian dari kami, tim Solok Kreasi. Kami pamit undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya.